Felly, dyma ni'r onnen. Nes I bwyntio at o bendra'r cae. A dwi mor bles mae'r un iawn yw hi, neu byddwn ni wedi teimlo'n hollol dwp. Ac os newch chi edrych yn agos ar y goeden, mae hon yn onnen eitha hen. Yn gyffredinol I adnabod coed, mae yna dipyn o bethau chi sylwi ar pan ych chi'n penderfynu pa fath o goeden I chi'n edrych arno. Felly, ffurf gyflawn y goeden? Maint y goeden gyfan? Dail y goeden sy'n well gwneud pan bod dail arni, nid yr amser cywir reit nawr. Pryn a bod hi'n gollddeilog, bod hi'n colli dail fel hon, neu pryn a bod hi'n fithwyrdd. A weithiau, ych chi'n cael nodweddion ar mathau o goed sy'n unigryw I ddyn hw. Un nodwedd arbennig o'r onnen sydd ddim gyda ni to gan bod hi'n rhy gynnar yn y tymor yw allweddau'r onnen. Maen nhw'n edrych fel dyrnaid o allweddi'n hongian a'i enw cywir yw Samara. A'r rheini yw hadau'r onnen ac wrth I nhw, mae'n bosib gweithio fel tapano neu bicl blasus debyg I flas o lywydd. Ac fel mae'n digwydd, mae'r onnen yn perthyn i'r un teulu ar y lywydden. Mae nhw yn heilir o leisi. Y rhisgil, o hyd tymau bach yn rhyfedd dy'r rhisgil, achos weithiau dyw'r rhisgil ddim yn datgelu llawer, ond mae hwn yn nodweddiadol iawn i'r onnen. Mae yna liw arno fel llidw, hollte eitha dwfwn fel hyn, ac os gallen ni ddod o hyd I onnen ifanc, gwialen fain, hyn ni'n gallu'r gweld bod eu lliw nhw'n hollol wahanol, tebyg I o lewydd. Felly, fel dwi'n gweud, wrth adnabod mathau o goed, mae'n rhaid edrych ar y goeden gyfan I weld beth yw hi, wedyn mynd I fewn I edrych ar y manylion I allai'r gweud yn gywir beth yw hi. Felly, mae'r onnen yn gryf ofnadw, ond mae hefyd yn ystwyth iawn. Mae'n medru derbyn crasfa, enghraifft, os byddwch chi'n gweithio rhywbeth ohono, mae'r ffon hoci wedi wneud o onnen. Ond y defnydd mwyaf arloesol dwi wedi gweld o un yw fframau beic cwmni twmpa, sy'n gweithio I fframau nhw o un oherwydd y cryfder a'r ystwythder. Ac mae'n edrych fel bod llwyth o ddefed yn dod ffordd hyn, felly bydd rhaid ni aros am eiliad. Mewn gwirionedd, mae yna lawer o fytholeg o gwmpas yr onnen, yn enwedig os ydrychwch chi ar rhai o straeon nordig. Oedden nhw'n credu bod yr onnen neu'r idrysil a'i ben yn y ddear a'i wreiddiau lawr ar wylod y blaned, lle mae'r nords yn byw. Rheini sy'n gweithio mas y dyfodol. Nes I gychwyn yr holl stori yma am yr onnen wrth weid wrthoch chi pam dwi'n ei adnabod hi mor dda. Pan wen i'n rhyw ddau ar bymtheg deunaw, wen i'n mewn band. Am y rheswm penna am esgus I beidio mynd i'r ysgol. Wen I ddim yn dda iawn, ond mi wnaethon ni lawer o gerddoriaeth ac mi wnaethon ni albwm. Tan ystyried syniadau am glawr yr albwm, daeth rhyw gall, dwi'n abod pwy ond sa'n mynd I weid pwy, lan ar syniad, y dylen ni'n cael ei ddangos yn troi o arddegferch, gymarol dew, I fewn I goeden. Mae hwn yn themau I chi'n gweld drwy mytholeg groegaidd, am ferched yn troi fewn I goed fynychau ddianc rhyfangau Zeus. Mae fan ddaeth y busnes erchill o greu ffoto clawr yr albwm I ben, ac honno'n dod I barod, wedi yn edrych fel oeddwn ni yn hollol noeth. Ond yn wir, nid oeddwn ni ar wahân I mreichiau, fy mhen a'n nghoesau. Ond beth gorfod I wneud oedd edrych fel merch oedd yn rhedeg I ffwrdd wrth onnen, sydd ddim yn beth rhwydd,
Na I ddangos I chi mor anodd yw I. Bo fi wedi gweud am adnabod coed, dyw e ddim o hyd yn beth rhwydd, gan nad yw'r coed yn dilyn patrwm. Weithiau bydd cangen wedi disgu neu cael ei dorri ffwrdd, weithiau bydd y gwynt wedi chwythu nhw drosodd sy'n newid ffordd maen nhw'n edrych. Felly mae'n rhaid I chi garwch lligar ar agor.